Hai minasan, konnichiwa. Konnichiwa. Iya, selamat datang kembali di channel YouTube Dewi dan Jepang. Kali ini saya masih kedatangan tamu spesial, namanya Yoshida-san. Yoshida-san, konnichiwa. Oke. Mata Yoshida desu. Hai. Indonesia語の挨拶わかりますか？わかりません。今ちょっと勉強したんですけど、うん長すぎて覚えれなかったらちょっと頭が悪いんで。大丈夫大丈夫。じゃあ、はいこんにちはは selamat siang。そうなんです。スワマシアン。 Oh bagus, bagus. Selamat Selamat siang. siang. Oke ya. Selamat siang. Tadi adalah konnichiwa ですこんにね。ちは。はい。Okay, はい。吉田さんは今回、そうですね、日本の文化、3月に入りますけれども、まだ2月ですけどもね。で、3月には、ちょっと大事な行事というか何ですか、習慣ですよね。そうです。うん日本の文化があります。はい、うわー、相変わらずキティちゃんですね。キティちゃんが大好きで吉田さんすごいキティちゃんが好きで、何でもキティちゃんですね。キティちゃんはいで、ひな祭りというのもキティちゃんバージョン。キティちゃんバージョンです。ひな祭り見えますか？ Oke, Kitty-chan nih. Kitty-chan Oke, desu. jadi kali ini kami akan berbincang-bincang mengenai salah satu kebiasaan orang Jepang di bulan Maret itu ada Sangatsu Itsuka? Sangatsu Mika. です。 Sangatsu Sansan. Mika ya, tanggal 3 Maret yaitu hari Hinamatsuri atau festival untuk anak perempuan ya. Onnanoko no tame no omatsuri desu そ yo ne. うです。 Hai. So, dan kita bakal ngobrol-ngobrol sambil mungkin juga icip-icip ya. Koyu no motte kite kurete masu ne. Yoshida-san sugoi. Makasih desu. Hina arare ya. Arare begitu ya. Oke, nanti kita coba cemilannya seperti apa sih yang biasa dimakan pada saat Hinamatsuri. Oke, yoroshiku onegai shimasu. よろしくお願いします Kok kona janai kedo ne. こんなじゃないけど、こんなじゃこないけど。れインドネシア人はこんな感じ。OK。じゃあそしたら、このひな祭りというのはいつやってますか3月の3日に、女の子の、うんこの桃の節句って言って、女の子のなんか節句、お祝いなんですけど、このひな人形ってわかりますか？このひな人形。ボネカや。これを飾って、なんかお祝いするのかな、でこのひなあられとかをみんな結構食べるんですよね、このひな祭りにいろいろこのケーキとかも今最近は食べるし、このひし餅とか、あとはこれ何やろ、ちらし寿司めっちゃ食べます。ちらし寿司と団子と、あと甘酒も飲みます。そういう習慣がこの3月3日はひな祭り。 Hinamatsuri. Oke. あります。 Hai, jadi tadi sedikit dijelaskan bahwa Hinamatsuri adalah perayaan anak-anak di Jepang, terutama untuk anak perempuan ya, di tanggal 3 Maret ya setiap tahunnya. Dan tadi ada makanan-makanan atau masakan yang menarik ya, yang biasa dimakan pada saat perayaan Hinamatsuri ini ya. Tadi sudah dijelaskan ada kue, kemudian ada dango juga ada ya. Terus kemudian juga ada ya pokoknya yang manis-manis gitu ya. Ada mochi juga begitu ya. Ditambah juga dengan tadi ada chirashi jushi ya. Chirashi jushi itu yang ini ya, itu sushi yang di atasnya itu ditaburi oleh sakana toka, ne chirashi jushi te ne
びっくり。あと、あれですね。まあ、いろいろですね。いろいろ入ってるね、ちょっとちらし寿司。説明しにくいですけどね、ちらし寿司上に。上に、こう、海苔 nori, rumput laut ya. 海苔が Hai, か nori. かってるし、 Terus あと何やろう、いろいろ入ってます。エビとかねうん、エビとか入ってるし、なんやろうね。豆腐ん甘い豆腐なんか入って甘い豆腐入ってました。あ違うかこれ、これ、あれは巻き寿司ね。巻き寿司、あ、そうそう、あれは巻き寿司、巻き寿司。巻き寿司 OK これは、卵とか乗ってます。 Oke, ya seperti itu ya. Jadi tadi ada berbagai macam makanan dan masakan yang biasa dimakan pada saat Hinamatsuri ini. De, このひな祭り祝うのが、その家庭に女の子がいたら祝うんですか？そうなんですよ。私も一人っ子で一人娘なんで、このひな人形の7段飾りを子供の頃に親が買ってくれて、いつも3月3日になるまで、だから2月ぐらいから家に飾って、このひな人形を飾るんです。日本のお家みんなこれ飾るんですよ。でも今はもう家が結構マンションとかになってるんで、このおひな様とお大師様、この2人しかいないバージョンなんですけど、昔の人は結構もう7段飾り、そうね、ちょっとね画像があんまないけど、いやちょっと訳しますね、しながら。OK、はい、おお、これ全部キティちゃん、キティちゃん、キティちゃんバージョン、かわいい。Oke ya, jadi tadi siapa saja sih yang merayakan apa Hinamatsuri ini atau perayaan Hina ini? Katanya sih ketika sebuah keluarga punya anak perempuan, begitu ya, itu berarti mereka merayakan Hinamatsuri. Dan biasanya ada pajangan boneka ya, Hina Ningyo tadi ya, pajangan boneka yang seharusnya sih ada tujuh baris, jadi kayak pangeran, kemudian putrinya, kemudian ada pembantu-pembantunya lah begitu ya, ada yang mengawal, ada yang membantu memasak, ya seperti itulah ya, reng-rengan gitulah ya, sebanyak 7 tingkatan ke bawah begitu, seharusnya begitu. Tetapi ketika orang Jepang kan tempat tinggalnya sudah mulai sempit ya, tidak di satu rumah tapi di apartemen. Nah, sehingga ya yang seperti itu. Hai, mau coba ue kana? Hai, so. Ya, seperti ini ya. Kore nana dangkai desu ka? 1 2 3 4 5 6 7. あ、確かに7段階で、この1段階目はなんと言うんですか？王様と、おひな様とお代理様かな。代理様、おひな様と代理様、それからこれが3番目が三人勘定、で次が三人勘定って何？三人勘定ってなんか、まあこのお代理様とおひな様に使えるお手伝いさんみたいな人です。Seperti itu ya. Jadi tadi di baris pertama ada kayak raja dan permaisuri lah gitulah ya. Terus kemudian baris yang kedua adalah 3 perempuan pembantu 2 orang tersebut, ya pembantu kasarnya ya. Terus kemudian yang ketiga sandang niwa, 三人勘定。三人勘定は2段でしょうね。2段目。3番目、ごめんなさい。3番目は5人。5人林。林。そう。なんでしょう。5人林はなんか楽器隊。こうなんか笛とか。はい。Jadi yang baris ketiga itu adalah 5 orang seniman musik ya, pemusik.
Gonin bayashi katanya ya, Hmm. gonin bayashi. Gonin Daitai nan desu ka? Fue? 横笛、縦笛、 Oh, か yokobue ya, seruling yang ke pinggir. Terus tatebue, seruling yang lurus gitu ya. Terus で、太鼓 taiko, Hmm, taiko hmm, gendang ya, hmm, taiko. De, 全然分かってない。 daijoubu. ショーってなんや分からへん。ショーなんかとにかく5人が こんな 音楽な。音楽を やってます。 まあ、この音楽で多分何ですか、お祝いするんですよね。してるね。はい、jadi Hai. merayakan perayaan Hinamatsuri ini ya. Ada 5 orang pemusik, seniman musikal ya. Oke, kemudian tsugi no dan wa 次の段はうんこれがなんかちょっと飾りですかね。飾りというか何、物物ですよね。そう物あとはねとでも人いてますね。家来Kerai, kerai itu kayak punggawa kayaknya ya, punggawa kerai itu Kerai, ya, yang menjaga keamanan, satpam gitu ya. Kalau zaman sekarang istilahnya satpamnya gitu ya. Oke, omoshiroi ne. Keibi, ima kata dataran ne. Keibi ga tsuiteru tte koto ne. Hai. そうです Oke, de kemudian di bawahnya tsugi shita no hou wa 次下の方は本当にもうこれも警備員あ、警備員そう、あ、警備員多いね。警備員 Oke, de, 一番下はこれはねだから嫁入り道具じゃないのかな Yomeiri dogu. Ya, Hmm. yomeiri dogu itu berarti kayak barang bawaan dari si perempuan. Omoshiroi. Kore, daitai nan desu ka? これなんやろう結構ちょっと画像があるねあれじゃないですか? Kimono ireとか。そうそうタンスとか Tansu ne. Hon Jadi ma ya. apa sih alat-alat yang dibawa? So, ryori dogu to ka? うんうんうん Do? うん Ne. ね Seperti itu ya. Jadi ada apa? Alat masak gitu ya. Terus lemari untuk menyimpan kimono, lalu kemudian ada ya macam-macam lah ya untuk keperluan si perempuan tersebut. Nihon de wa are desu yo ne, mo kekkon shite tara mukashi dattara onna no hito ga otoko no kazoku ni hairu kanji desu yo そう ne. です そうそう。なので、さっきの道具というかね、嫁入り道具みたいな So, yomeiri dogu atau peralatan yang dibawa oleh perempuan ketika menikah ya, karena si perempuan tersebut akan tinggal di rumah keluarga laki-laki begitu ya. Indonesia no Sunda minzoku dattara 気になる otoko no hito ga onna no kazoku ni hairuんですよ。そうそうそう。あ、そうなんですか。だからまあうんちょっと逆まあでもうん他の民族だったら多分違うかもしれないですけどもね、私の民族だったらちょっと逆ですよね。そうなんだで日本はうん女の人が男の家族に入るってことね、結婚というのは。でも今はちょっとね、いろいろになるんですよね。はい逆バージョンもあるし逆バージョンもあるし、かもう両方ともこう親離れしてですね、もう独立するというのもありますね。Jadi Jepang punya kebiasaan seperti itu. Jadi dulu perempuan yang masuk ke keluarga laki-laki ya ketika menikah, tetapi ya karena seiring perubahan zaman ya ada yang terbalik, ada juga yang dua-duanya ya sudah misah dari keluarga orang tua begitu dan hidup mandiri begitu, seperti itu ya. Oke, じゃあそしたらその7段がちょっとシンプルになってこんなね、このねもう今はマンションが多いから飾れないんでこの2段jadi karena sekarang tempat tinggal juga mulai sempit gitu kan ya, jadi cuma 2 ya seperti ini. でこのひな祭りというのはじゃあ、年齢は関係ない？その女の子が生まれたらひな祭り祝うようになるのか、または何歳から祝うとかそういうのはないですね。生まれた時にお祝いでもらいます。本当に0歳だと思う。生まれた時にその例えば
まあ、1月とかに生まれたら、うんその時の3月だから3月までに、うん。まあ、おじいちゃんおばあちゃんががプレゼントしてくる、大概は大体 Ya, jadi biasanya katanya di Jepang itu ketika misalnya cucunya atau apa ya, anaknya kemudian punya anak gitu ya, anaknya punya punya cucu perempuan misalnya ya, cucu wakarimasu ka? あ、何やったっけ、わかりますか？わかんないわかんなかった、いや、わかった方がびっくり。私の方がびっくりはもう、チュチュというのは孫。あ、孫さすがに、あれ、分かってるんですか？吉田さん。どこからインドネシア語分かった？Oke, Magoか。そうそう。だからcucuというのは孫ですね。Jadi ketika seseorang punya cucu perempuan, maka si nenek atau kakek tersebut akan membelikan kohina ningyo desu yo ne, ya, akan membelikan boneka hina ya, minimal sebentar. そうそうそう、だから逆に男の子だと、5月の子供の日っていうのがあって、その時兜ってわかります？兜をおじいちゃんおばあちゃんがプレゼントするんですよ。Kabuto itu apa ya bahasa Indonesianya? 何ですかね、インドネシア語。あれだから時代劇でよく出てくる兜なんかね、私インドネシア語あるんですか？あります。兜あります。あれをプレゼントするんですよ。なるほど。はい。kayak apa yang buat di kepala ya? 何ですかね、ちょっと。はい。So, sore ya, yang dipasangkan di kepala ya. Itu untuk anak laki-laki gitu. Jadi kalau anak perempuan tadi ya dibilang bahwa diberikan boneka gitu ya. Tapi kalau anak laki-laki dibelikan tadi hiasan di kepala ya. Waktu perang, untuk pergi perang ya pakai ini. Oke, ya seperti itu ya. Oke, nah jadi ketika lahir sudah dikasih hadiah seperti itu dan sono atau kara wa momaitoshi iwauってなんかまあでも、私の記憶では、まあ小学生ぐらいまでかな、もうそれ以上はもう出してないですね。出してないですね。家になるほど。しまったままです。Oke, ya jadi kapan sih perayaan ini, sampai umur berapa gitu? Katanya sih ketika anak-anak selama SD lah begitu ya, sampai SD kelas 6, tapi begitu masuk SMP itu udah nggak dipajang lagi gitu ya.そうですよ。子供の時は楽しみですからね、そういうパーティーとか、そういうプレゼント。そうですそうです。はい、これ食べるって感じで。あられ、いや、オッケー。ちょっと食べてみたいんですけれども、いいんですか？食べてください。すごいなんかでも可愛い。どっちもちょちっとじゃあ開けましょう。開けてみましょう。でもすごいこれ見つかるのすごいですね。だってまだ1ヶ月先じゃないですか？2週間か。3日だからこんなんです。ひなあられです。これもひなあられですね。違うバージョンのね。ひなあられ。OK。じゃあちょっとできますか？できます。ちょっと待ってください。これはもうこっからワイルドに開けましょう。ワイルドに開けて、じゃーん、じゃじゃーん。こっちはそっか。これおひなさま。これちょっとね、大事にしましょう。あ、めっちゃ可愛いね。めっちゃ可愛いですね。可愛い。こっちはね、多分ね、ひなあられ。こっちはあんまり可愛くない。こんな感じね。こっちの方が絶対可愛い。可愛いね。ちょっと食べてみますよ。食べてみてください。こっちは甘い。あんまり美味しい。美味しい。あんまり可愛くない。普通のあられです。せんべいみたいな感じです。せんべいみたいね。せんべいね、こっちは。つまり、はい。いただきます。米？米から。米。美味しい。
これも食べてみよ食べてください。う。うん。うん。おいしい。これはふわふわしてます。うんうんうん。甘いね。こっちは甘い。これなんかよく大人がおつまみというか。どっちが好き？子供はこっちの方が好きかもね。こっちの方が好き。これはもうちょっと大人。大人ね。なんか遊びがある。遊びがあるね、これは。分かった。これは、さっき言ってた三人感情の一人。なんか Ini 持ってる。 pembantu, 3 pembantu, salah satunya ini katanya ya. これ Terus こっちもほらなんか持ってるでしょ。何持ってる？これね、おひなさまじゃないんです。三人感情のうちの一人。これも持ってる。なんか持ってるでしょ。いやいや、より持ってる感じかな、これって。これはおひなさまです。ね。そうそうそう。へえ。Jadi yang bawa kipas ini Ohina sama katanya gitu ya. Kalau yang bawa ini kayaknya mungkin bawa hidangan gitulah ya. Terus kalau ini kore nanka nandeshou ne? Ocha kana kore? Ocha poi ne. Kore ini untuk teh gitu. Ya, nanti kana kasefu mitai na kanji ne. Menarik ne. Kasefu mitai na kanji. でこれはお代理様、偉い人です。偉い人ですね。名前はお代理様。はい。お代理様。他一緒？これ一緒。お代理様とおひな様と三人感情ですね。三人感情。OK。これはないですね。これはないですね。はい。なんかここに書いてますよ、説明。本当や。はい。よし。私食べます。3月3日の桃の節句は別名上司の節句とも言われます。上司とは3月の第一の実の日で、江戸時代に正月7日3月3日、5月5日、7月7日、9月9日がご節句と定められた時からこの日を上司の節句と呼ぶようになりました。へえ。平安時代の貴族の間では上司の節句のこれ何やったっけな、ちょっとアホが陰陽師そうアホがバレる陰陽師のお祓いをさせ、自分の幸いを紙の人形人型に移して川に流す風習がありました。今でもこの風習は鳥取の流しびななどの各地に残っています。やってもう一回お願いします。ちょっと待ってよ。3月3日の桃の節句は別名。Jadi yang namanya perayaan Hinamatsuri というのはね、Hinamatsuri と桃の節句ってどういう違う？いや、同じ。別名って感じかな。で、perayaan Hinamatsuri di sini ya, istilah kotobanya, istilah kosakatanya itu tadi ada Hinamatsuri, dan kemudian ada juga Momonoseku, terus juga kemudian ada Joshi no Seku ya. Ada juga Joshi no Seku. Nah, untuk Joshi itu apa sih gitu ya? Joshi というのはsang yong gogo みたいな感じですかね。Jadi untuk yang perayaan bertanggal dan bulan yang sama. Maksudnya tadi ada tanggal 3 bulan Maret ya untuk Hinamatsuri. Tsugi wa itsuka? 5日月5日は5月5日ya, tanggal 5 Mei itu Kodomo no Hi ne, hari anak-anak, tapi di sini anak laki-laki gitu ya. Di Tsugi wa 7 月7日が
七夕七夕、これでもなんやろね、関係ない。9月9日も別に何にもないし、勝手に五節句って言ってなんか決められたみたいですよ。Oke, jadi ada tanggal 3 bulan Maret, tanggal 5 bulan Mei, tanggal 7 bulan Juli. Mungkin kita tahu itu perayaan Tanabata ya, atau memohon begitu ya, agar supaya keinginan kita tercapai. Lalu kemudian tanggal 9 bulan 9 September ya. これは季節の何でしたっけ? 季節の節句 Ya, semua itu dikatakan goseku ya, atau goseku. 5 perayaan di dalam 1 tahunnya gitu ya. Nah, itulah yang dinamakan Joshi no Sekku ですね。そうです。Oke. で、平安時代の貴族の間ではdi antara para kerajaan lah, di antara keluarga kerajaan di zaman Heian. Heian 時代っていつ頃でしょうか? もうめちゃくちゃ昔です。平安時代は江戸時代よりもっと前。奈良平安ですよね。だから奈良は多分すごい方。500、平安は700ぐらいですかね、多分。もうゾミさんすごい。いや、それ合ってるかどうかわからない。いや、多分合ってる。合ってますか？だから平安、奈良は首都が奈良にあるから奈良時代という風にですよね。で、平安時代というのは京都に移ったんですよね。それは、そう。あ、そうかもしれん。そうやった。そうね。で、つまり、まあ、平安時代というのはあれですよね。もう服が何十枚の時だったんですね。12一重。すごいよく知ってる。Zaman dimana para perempuan itu, wah, bajunya itu bisa 12 helai begitu ya, Juni ituね。はい。で、この平安時代。そう、なんか貴族、身分の高い人の間で、なんかその上司の節句に、陰陽師っていう映画あったん分かります？なんかお祓いする人にそのお祓いさせて、自分の幸い災いを紙の人形にしておひなさん作って川に流してたらしいですよ。はい。Jadi ada yang namanya Tsumariね。陰陽師というのは何？陰陽師ってなんか陰陽師っていう人か。Oke. Jadi ada ongmyoji ya di zaman Heian itu, di mana ongmyoji ini orang yang penghalau bala atau orang yang punya kekuatan untuk menghilangkan segala kesulitan, segala hal yang merugikan ya seseorang. Seperti itu. Jadi sehingga di sini jadi memindahkan ya segala kerugian yang ada pada seseorang dipindahkan ke boneka, untuk kemudian boneka itu dialirkan ke sungai yang akhirnya itu menjadi simbol bahwa segala kesulitan yang menempel pada kita itu akan hilang gitu. So you そうなんか面白いね。これなんか前の2月2日の2月3日2月3日の節分と結構関係しますよね。日本ってそういうのめっちゃ信じてる感じなんですよね。だからお祓い結構する人多いです。なんか自分の身に何かあったりしたらやっぱなんかついてるっていう感じで結構お祓いする人すごい多いです。Menarik sekali ya. Jadi kita kan sudah ngobrol-ngobrol ya terkait dengan Setsubung ya, Setsubung sebelumnya, bahwa ada kebiasaan orang Jepang di tanggal 3 bulan Februari itu untuk menghalau bala gitu ya, menghilangkan segala hal-hal yang merugikan pada diri orang tersebut, yaitu dengan melempar kacang gitu ya,
豆巻きね、でそれから鬼は外、服は内、ね、keluarlah para setan genderuwo atau apa hal yang jelek-jelek dan masuklah ke tentraman, kebahagiaan gitu ya. Nah, si Onmyoji ini adalah orangnya yang menghalau bala tersebut. Kore omoshiroi no wa are desu yo ne. Ningyō no hou ni utsushite ningen ga warui koto o utsushite sono ningyō o nagasuね、川にね。川に流す、そうですね。面白いね。面白いですね。なんていうかな、発想として。発想としてね、結構悪いものを流すっていう感じですね。面白い。この陰陽師、また皆さん調べてくださいね。映画にもあるんですか？ありますあります。本当にこれ？陰陽師の、このひな人形とかは関係ないと思うんですけど、まあちょっと戦いも悪い霊と戦うっていう感じの陰陽師の映画結構ありましたよ。ヒットしてました。あ、そう。何年ぐらいの映画？もうだいぶもうかなり前だけど。Ya, jadi katanya ada film yang berjudul Onmyoji, yaitu sebuah film yang tokoh utamanya itu berperang dengan setan, dengan segala macam makhluk yang tidak baik mungkin ya di sini ya. Dan lumayan agak lama ya, sekitar nanen mai ka daitai. ちょっと待ってください。陰陽師のめっちゃね話題になってます。ほらすぐ出るでしょ。陰陽師映画2001年。結構前ですね。もう20年前か。私17歳。17歳。おお。嘘。陰陽師、この人が陰陽師の役、野村萬世やな。この人。歌舞伎の人ですよね。すごいよく知って、そう歌舞伎の人、これ陰陽師。そう歌舞伎の人がやってたんですよ、陰陽師。これ結構なんか話題になってました。じゃあこの後ちょっと見てみます。陰陽師ね。皆さんもぜひ陰陽師見てください。陰陽師です。YouTube もあるみたいです。はい。関係ないので出てきた。Oke, hai seperti itu ya. Jadi ada Onmyoji, Onmyoshiroi desu ne. で、今では何ですか？今ではその風習、鳥取の流しびななど各地に残っていますって。鳥取県。Jadi kebiasaan tersebut ternyata masih ada sampai sekarang ya, yaitu di prefektur Tottori ya. Jadi kalau Anda lihat peta Jepang ya, Tottori itu ya kita kenal mungkin Kyoto ya. Kyoto di atas ya, di atas itu ada Tottori ya. Di situ ada Nagashi ビナ、つまり人形を流すという行事があるということですね。そうですそういうのがあるみたいです。Ada kebiasaan mengalirkan boneka ya ke sungai begitu ya, sebagai simbol ya dari manusia menghalau bala ya, seperti itu. Menarik ya, omoshiroi desu ne. ひな祭り。向こうのはなんか書いてるかな。書いてるんですか？何にも書いてないです。これなんか面白いですね。Ya, jadi di sini di belakangnya ini ada penjelasan ya terkait Hinamatsuri ya. Oke. で、このひな祭りはもう一つなんか伝説があって、伝説っていうことでもないけど、まあだいたいこの3月3日終わったら、ひな祭りが終わったらこのひな人形をすぐに直さないといけないんです。すぐに直さないと嫁に行けなくなるんです。begitu ya.いつ？3月3日終わって次の日だから早くなんていうんですかね、なるべく早くおひな様を直さないとお嫁に行けないっていう伝説がで、そのしまう時直す時もこう晴れた日じゃないとダメらしいんですよ。しまう時？雨とか降ってたらダメらしいんです。じゃあ例えば3月3日がもう雨、その時はもう直したらダメ。次の日とか。なるほど。じゃあ、基本的には遅れてはダメ。でも、その日に雨降ったら伸びても大丈夫。
晴れるまで待って。 な Naruhodo, omoshiroi. Ini yang perlu diperhatikan katanya ya. Hina ningyo atau boneka perayaan Hinamatsuri ini boleh dipajang sebelum tanggal 3 Maret ya. Tapi juga pada saat membereskan itu harus pas pada tanggal 3 Maret, tidak boleh lewat dari itu. Kalau lewat dari itu nanti tidak bisa menikah katanya ya, akan terlambat menikahnya begitu. Nah, jadi hati-hati ya untuk cepat-cepat merapikan ketika perayaan Hinamatsuri sudah selesai, yaitu tanggal 3 Maret. Tapi ada satu syarat lagi, tidak boleh hujan ya. Ame desu ne, ame wa dame ya. Untuk hujan itu tidak bisa. Nah, bagaimana kalau misalnya tanggal 3 Maret itu harinya hujan? Ya berarti tunggu sampai hari cerah. Jadi harus pada saat hari cerah kita merapikan boneka-boneka hina ini gitu ya. Hare no toki ni naosu. Oke. Sore ame dattara chotto nobite mo daijoubuという感じですね。Okay. OK。はい。だから私は直さへんかったんでしょうね。早く。だからもう嫁に行けない。ちょっと両親を恨みますね。Ya seperti itu ya. Jadi ada kepercayaan lah ya, yang ketika membereskannya terlambat, aduh jadi telat menikah begitu ya. Yoshida-san, ada ne, sujing boshu. Oke, seperti itu ya. Hai. Nah, menarik sekali, omoshiroi desu ne. Ja, hoka nanka nedang. おひなさまそのさっきね、一つの理由はなんでこの2人だけにしてるのがちょっと家が狭くなってるから、どうでしょう、値段が高いのも理由になるんですよね。絶対ありますya, jadi terkait dengan harga ya, itu boneka yang kalau lengkap ya sebanyak 7 lapis itu lumayan mahal. だいたいいくらぐらいですか？なんかさっき見てたら、もう普通に7段とかだったらもう100万ぐらいしてました。100万というのは1 juta yen。wow、100 juta rupiah。多分もう職人さんの手作業、一体一体が手作業やからすごい高いんだと思います。jadi katanya mungkin karena ini adalah pengaruh dari ini ya, pembuatan dengan tangan begitu ya, tidak pakai mesin gitu, jadinya mahal seperti itu ya. Sore de takaku narimasu sampai 100 juta rupiah begitu ya. Nah, dengan alasan itu sehingga banyak keluarga yang jarang sekali ya bisa membeli selengkap ini. Saite de mo konna kanji desu ne. Koyu 2人だけとか。こういうのは安いですよ。安いya, murah katanya. リーズナブルです。Iya, lucu ya. Kau tabung見る人がプレゼント欲しい。OK や、はい。これいつこれはね、他の家にあったからちょうどいいと思って今日持ってきたんですけどね、可愛いですよね。これ7段とかね、面白いね。あったらね、いいのにこれしかなかったです。Ya, seperti itu ya. Jadi terkait dengan Hinamatsuri, ya perayaannya seperti itu. Tsumari mo ie de iwau kanji desu yo ne. 市役所とかなんかみんなで祝うとかじゃなくて、お家で、そうです、女の子の桃の節句なんでお祝いですね。あとあれ祝日ですか？祝日じゃないと思う。全然関係ない。tidak libur ya。休みたいですけどね。休みたいですね。子供の日は5月5日は休みですけどね、日本は。
Kalau hari anak-anak yang tanggal 5 Mei itu hari libur, tapi kalau yang ini bukan hari libur gitu ya. Oke, hai, wakarimashita. Ja, まあそんな感じでですね。はい、そんな感じです。はい。あと出したい情報とかはないですかね。あ、これはうんちょっと笑っちゃう情報ですけど、なんでしょう。 3月3日はうんひな祭りでうん桃のせ女の子うんのお祝いなんです、うん5月5日は一応子供の日で男の子のうん節句お祝いなんですけど、うんうん4月4日はうんおかまの日らしい、 4月4日? Oh, jadi katanya ada hari kalau sekarang mungkin istilahnya bukan ini lagi ya, bukan banci lagi, tapi ke LGBT ya. Oke. Itu dirayakan pada tanggal 4 April begitu katanya ya gosip. Ya, これもう確定? 確定これ確定じゃないけど、おかまの人が勝手に言ってる、Oh 4月 begitu. 4日 Ya, は jadi mereka mendeklarasikan gitu ya, mendeklarasikan bahwa tanggal 4 April itu adalah harinya mereka begitu ya, harinya yang LGBT ini ya. Oke, baik. Transgender ya. Ima no iikata wa ne, transgender という言い方しますよ確かにね。そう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 ねそう、うん Oke, baik, seperti itu, menarik sekali. Hai. Atau 何でしょう? あとなんでしょうね、3月3日ってなんだろう。でもまあ結構、ひな祭りって言ったらなんか可愛いイメージですよね、もう女の子のお祝いっていう。関西弁のやつ。関西弁のやつはあれはまあ見せて。おまけなんですけど、おまけこれは Ini ada tambahan juga ya. おまけです。 Hai. これはこの間見てもらった関西弁バージョンの Oh, ini Kansai Bank ya. Jadi kemarin teman-teman banyak yang nanya Kansai Bank-nya ya. Ini nggak ada hubungannya sih sama hari. 見えるかな、見えます。はい。何でめっしょう。ちゃ好きやねん、とこっちか、 これ見えへんかな。 Mecha suki ya nen. と Suka banget gitu ほ ya. なほなって、でこっちがかまへんって言ってて、こっちがせやねん、せやねん、あ、この前言ってた毎度とか、そんな感じかな、なんでやねんなんでやねん Apaan sih gitu ya, nande gitu ya. 感じです。これはまあなんやろね、こっちはこれが大阪城。大阪城や。あとなんか食い倒れ人形ってわかりますかね、これこんな可愛くないけど、こういう服着てます。あとたこ焼き屋さんね、こんな感じ、たこ焼き屋あります。かわいい。あ、これ通天閣で大阪のya. Iya. 大阪の通天閣、あ、こっちか。 Hai. はい、通 Oke, 天閣。 ya seperti itu ya. Jadi Yoshida-san menambahkan Osaka no hokori. Ini nateiru mono ne shoukai shimashita ne, tsuika de ne. Oke, baik, demikianlah obrolan saya dengan Yoshida-san ya terkait dengan Hinamatsuri. Jadi buat masyarakat Jepang tanggal 3 bulan Maret itu hari spesial ya untuk keluarga yang memiliki anak perempuan. Mereka akan merayakan Hinamatsuri dengan cara memajang boneka-boneka ya. Tadi ada yang 7 tingkatan gitu ya, tapi seiring dengan karena misalnya biaya ya tidak bisa beli boneka tersebut, ataupun karena rumahnya lumayan sempit jadi nggak ada space buat memajang boneka tersebut, jadi cukup 2 saja seperti ini ya, si putri sama rajanya gitu, seperti itu. Dan kebiasaan mereka memakan ini ya, hina arare ya di perayaan Hinamatsuri. Ada satu hal yang menjadi kehati-hatian mereka, harus segera merapikan hina ningyo-nya, boneka-bonekanya
pada saat tanggal 3 Maret. Tidak boleh lewat. Kalau lewat nanti si anak perempuannya akan menikah lambat katanya begitu ya, terlambat menikah. Tapi harus di hari cerah katanya ya. Kalau cerah berarti dia boleh merapikan. Tapi pada tanggal 3 Maret hujan, jangan dulu ya. Tunggu sampai hari cerah. Misalnya tanggal 4, tanggal 5, tanggal 5 baru cerah ya. Sudah tanggal 5 dirapikan seperti itu ya. Hai, Yoshida-san, arigatou gozaimashita. ありがとうございましすごいた。面白いですね. Menarik ya kebiasaan perayaan yang dilakukan oleh orang Jepang. Mudah-mudahan bisa menambah wawasan Anda, kita semua ya, terkait dengan budaya Jepang. Oke. Terima kasih minasan. Kalau ada pertanyaan, shizumon ga attara kaite kudasai ne, komentoran ni ne. 待ってます。ね。で、この間、何でしたっけ、節分にもいろいろ質問があったと思いますので、また次のビデオでね、Q&A というビデオを作りますので、皆さんぜひそちらの方にも見ててください。では皆さんさよなら。バイバイ。はい。ありがとうね、吉田さん。またね。